Inersimasut assammik arsaallutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Hotel Hvidfalk suleqatigalugu aallakaatinneqarpoq. Assammik arsarnermi nunatsinni pissartanngorniunneq Bank Nordicimik aningaasalerneqarpoq. GM Håndbold er sponsoreret af Bank Nordic. Tamassi tikilluaritsi ullumikkut ataasinngornermi 5. til 7. april 2016. Kalaallit Nunaanni assammik arsaattartut nunatsinni pissartanngorniunnerani malinnaaqqinnissatsinnut. Ullumikkut unamminerit 13-issaat ingerlanneqannginnerani Nuunup programmi tajoqqaalaassuai. Tassa aallakaatitassat tulleriiaarnerit imannak inissisimassapput, massakkut nalunaaqutaq pingasunut Nattoralik Paamiuninngaanneersoq kiisalu SAK Sisimiuninngaanneersoq angutai unammisut isiginnaassavagut. Taakkununnga tulliupput Kaassassuk Maniitsuminngaanneersut kiisalu GSS Nuumminngaanneersut arnartai. Taava taakku piareerpata GSS angutitai kiisalu Norsaq HC Aasianninngaanneersut unammissapput. Taakku piareerniariarpata Nagdlunguaq Ilulissaninngaanniit Norsaq HC Aasianniit arnartai unammissapput. Naggataatigullu kampit kingulleq tassaavoq Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq, N-85 Narsaminngaanneersoq unammisussaallutik angutitai. Tassa taakkunani unammisussani aalajangiingaatsiartumik pisoqarumaarpoq, kisiannili maannakkut arsartussat Nuunup aamma taajulaassuai. Nattoralimmi uku arsartuussapput: Minik Petersen, nummer 2 Nikolaj Dahl, nummer 3 Nuummi Jensen, nummer 4 Hermann Møller, nummer 5 Anguteraq Poulsen, nummer 6 Ilannguaq Hegelund, nummer 7 Tobias Møller Petersen, nummer 8 Kuluk Lorentzen, nummer 9 Lars Charles Jensen, nummer 10 Peter K. Møller, nummer 11 Holger Albrechtsen, nummer 12 Kim Peter Petersen. Kiisalu SAK-mi unammisuussapput nummer 1 Ilannguaq Storch, nummer 2 Noah John Davidsen, nummer 3 Aputsiaq Olsen Jonathansen, nummer 4 Paul Kreutzmann, nummer 5 Ole Lange, nummer 6 Arendt Olsen, nummer 7 Erne Rasmussen Johansen, nummer 8 Nick Andreasen, nummer 9 Nukannguaq Salomonsen, nummer 10 Immanuel Falsen Lennert, nummer 11 Jafet Davidsen, nummer 13 Søren Kreutzmann, nummer 16 Nicky Davidsen, nummer 17 Alfred Lyberth, nummer 21 Lasse Christiansen, sungiusaasuuvorlu Felix Dahl. Yes. Ukua unammisut puljakkaartuni tunittut eqqarsaatigissagaanni tamarmik ingerlaqqinngitsoorput. Tassa unamminerni ulluni siuliini ajugaanngitsoornikuugamik taamaallutik ingerlaqqinngitsoornikuupput. Taamaakkaluartoq inissinniunnissamut, 5-iminngaanniit 7-imut inissinniunnissaminnut pointiminnik tassaminnik iluatsitsiniarsarisussaassapput. Aap. Qanoq ippit, ajunngilatit? Tassa ilaana. Ippassaq qasorpasilaariaravit aperilaarpakkit. Massakkut unammersuarnerit ingerlallualeriarmata ulapputissaaqqat tamarmik nunguppasikkami eqqissiallannartorujuuvoq. Qujanartoq. Pissanganarpoq aamma ukua inernerisa qanoq ikkumaarnerat. Tassa aamma oqaatigilaareersinnaavarput aallartinnginneranni ippassaani ippassarlu manna inersuaq kiarujuttarami. Nalunngilara uuminnga unammersuarnermi aqutsisuusut hallit pisortaanik oqaloqateqarnikut qanoq iliorluni kiarujuk pinngitsoortinneqarsinnaanersoq aamma iliuuseqarfigineqarsimanissaa naatsorsuutigivara, taavalu aamma matut immaqa ammallattaarneruleqarnissaat naatsorsuutigillugu aamma. Ullumikkut kampini pissanganartuusussaassapput angutit Nagdlunguaq kiisalu N-85 taakkua kingullerpaallutik unammisussat pissanganarnerpaatut immaqa oqaatigineqarsinnaapput. Kiisalu aamma Nagdlunguaq Norsaq HC aamma pissanganarsinnaapput. pointinik pissarsiniunissaminut ingerlaqqeriassaguni. Pointinik. SAK siuartillugu maannakkut Ole Lange isertitsivoq. Finalimut tamarmik anguniassaguni, tamarmik ajugaasariaqaramik Norsaq HC-kkut Nagdlunguup taakku pissanganartuussapput. Suu aamma immaqa soorlu ukua angutini GSS-ikkut Norsaq HC-lu inissinniutilaartussaanissaat aamma ilimanangeqarsinnaavoq. Tamarmik aamma puljeminni siuttutut inisseqqagami massakkut. Tamarmik fire pointeqqallutik. Taava etsinngorniuttussaassagamik puljeminni. Erni R. Johansen, Kattornannguaq, unamminermut pulallulaarumaarpugut, ukua unammisussat tulliit eqqarsaatigalugit eqqartuillualaariarluta immaqa aamma pointinut tunngasut maannakkut eqqartorneqalaarsinnaapput, siullermik angutini pulje etsimi uani ukunani unammisut puljerisaanni siuttuugallarput GSS sisamanik pointeqarlutik. Måli plus 50-imillutik. Kiisalu Norsaq HC aamma sisamanik pointillit. Måli plus 12-iullutik. SAK uani aamma unamminermi maannakkut siuarsimasoq. Pointinnissimanatik minus 11-nik måleqarput. Kiisalu Nattoralik pointinnissimanngitsut isertitsinernik 67-inik minuseqqapput. Pulje tomi maannakkumuugallartoq, taakkunani pulje tomiittut holdit pingasuinnaapput, tassalu Nagdlunguaq Ilulissaniit, Nuuk, kiisalu N-85 Narsaminngaanniit. Nuummiut kisimik marloriarlutik unamminikuupput. Taamaakkaluartoq Nuummiut massakkut qulakkeeqqavaat pingasunik pointeqarlutik ingerlaqqinnissaminnut. Taava N-85 ajugaassaguni Nagdlunguamut unnugu. Nagdlunguaq ingerlaqqinngitsoorsimani. Illuatungaanilli Nagdlunguaq ajugaaguni ingerlaqqissooq. Taava målit apeqqutaallutik Nagdlunguullu Nuullu målit apeqqutaallutik inississapput kikkut puljeminni etsinngussanersut. Nagdlunguaq målinik arfinilinnik ajugaasariaqarpoq. Normu etsinngussagunni. Nagdlunguaq. Hilum. Victoria tasaartillugu isertitsivoq. Tassa ippassaq aamma taakku oqaluttuuffigivagut Nattoralikkut. Ippassaq marloriarlutik unammikuullutik. Qasorpasilaarnikuupput. Qasuersaarluarsimanissaa neriuutigivarput ullumikkut taakku. Maannakkut SAK pingasoraarniarluni saassussivoq. Ippassaq aamma maluginialaarpara. Arriinnerujussuarmik aallartittut ukua Nattoralikkut. Massakkut soorlu sukkatsinnerulaarsimasoq immaqa unammineq ippassaq unammineq marluk unamminikooriaramikkit. Massakkut qasoqqallutik qasoqqallutik unammisimassapput. Atagumi unammineq ingerlareersimaleriarpat paasissuarput. Aamma ippassaq unammisaat kingulliit imaannaanngilaarnermut. Unammisut nalingiilerput. SAK-mi isersimaqqaartut immaqa taagulaarsinnaavagut. Målimiittorivaat Nicky Davidsen. Venstre fløj, Ole Lange. Venstre back, Nick Andreasen. Qeqqaniittoralugu Erni R. Johansen. Kiisalu Søren Kreutzmann, højre backeq. Højre fløjimilluni Nukannguaq Salomonsen, kiisalu titarnermi stregimiittoralugu Albert Lyberth. Maallit Nattoralikkut isersimasui taagulaarukkit. Tassa isersimaqqaartuuvoq målimiilluni Minik Petersen. Taavalu fløjimi talerpillimmi Holger Albrechtsen. Backimi talerpillermi Kuluk Lorentzen. Qeqqani unammisorivaat aqutsisoralugu Ilannguaq Hegelund. Backimi saamerlermi unammisuuvoq Peter K. Møller. Fløjimi saamerlermi Lars Charles Jensen. Taavalu qeqqani stregimi arsartorivaat normua takulaariarlugu. Siiva. Siiva. Tobias Møller Petersen. Yes, maannakkullu Nattoralik. Naligiissilersuuvoq. Isertitsisuuvoq nummer 9, Lars Charles Jensen. Tassa ippassaq aamma Lars Charles Jensen uanga maluginiarpara oqilasoorujussuusoq ilaminni naleqqiullugu. Qasujaassuseqarpoq sukkallunilu. Taanna maluginialaarumaarparput. Tassa takusinnaasatsitut ippassaq aamma GSS-ikkut taamaappoq. SAK-minngaanniit. SAK-miut aamma. Søren Kreutzmann. SAK-miut aamma systemini atuillutik ammaariaaneq atorpaat. Annertuumik takuneq ajorpara uanga Nattoralimmi ippassarli systemerlutik arsartut. Inummiit inummut saassussillutik arsarnerupput taakku. Nick Andreasen. Nukippassuarnik atuisoortarput Nattoralik taamaalillutik inummiit inummut saassusseqattaarlutik unammisarami. Aarit. Nummer 10. Imaanooq. Imaanooq Lennert. Torrallaqqinnaarlugu arsaq tiguaa. Nukannguaq Salomonsen kontrarluni saassussigaluarpoq. Tassa ukua unammisussat eqqarsaatigissagaanni aamma sungiusarnerup takussutissartarisarpai, sungiusarluarsimanerup. Isumaqatigiissusiorsimalluni saassussisarnerit tamakku systemimik taaneqartarput. SAK iluatsinneq ajuleqattaarpaa saassussinertik. Aamma soorluuna puullaaqisuulaartut immaqa naligiinnissartik naatsorsuutiginngeruttorlugu naligiittooqqanertik puullaaqisutigilaarunarami. Eqqisseqqinnaarlutik Nattoralimmiut tunioraapput. Ilannguaq. Isertitat pingajussaat Ilannguaq. Naligiissilerpaa taamaalillutik arsartut. Piffissaq atorluarlugu tunioraalluarlutik papavallaaratik iluatsittaqattaarpaat Nattoralikkut ullumikkut assorsuaq. Aappi. Aamma una unammineq immikkoortuat siulleq naammassippat, nunatsinni nunanut allanut unammisartut arnat sungiusaasortaavat Johannes Kreutzsch apersulaartussaavat. Erni Hansen måleriaraluarluni immaqa forsvari tilluttoorunera. Naluara arriilisinneqarsinnaanersoq. Ajorpasinnginnami. Suu. Aa, patitsittoortoruna. Patitsittoortoruna. Ajorpasinngilaq qujanartumik. Taamani pisoqartoorsinnaasarami ilaannikkut piaarinaattornikkut. Johannes Kreutzsch apersorniartussaavarput. Tassa, suu, nunanut allanut unammisartut sungiusaasortaavat taamani. Arnat. Arnat. Johannes Kreutzsch ukiuni arlalialunni nunanut allanut unammisartup sungiusaasuata, sungiusaasukuata. Ai, torrak. Ja. Torrallalluinnarlugu tunumiut. Tunniuppaa. Piitap. Isertitsisillugu Tobias Møller Petersen. Tamakkuakkua takussaavallaarunnaarnikuugaluarput. Ila. Tamanna tunniussinikuugaluarput siullermik takussaangaatsiarnikuugaluarput eqqaamasannik. Siullermik torrassuit ila. Ila. Imaluunniit akulaarorlugu stregimi tunniullugu. Suu. Massakkut systemi taakku atorneqarnerujussuugami. Aana. Soorlu massakkut takugissi SAK-kormiut. Rundgangimi taamani una systemi attaannguaq atugaat stregi anillalaarsinnarluni. Søren Kreutzmann. Playmakeri. Nick Andreasen isertitani siulleq isertillugu SAK-kormiut maannakkut isertitsisippai. Eqqaaniarlugu tassa Johannes Kreutzsch nunanut allanut unammisartut sungiusaasukuanut Jakob Andreasen ukiorpaalunni ikiortaanikuuvoq. Taamaalluni aamma nuannerpoq kalaallimik massakkut arnat nunanut allanut unammisartut sungiusaasortaarmata arsartunik ilisimaarinniarluartunik. Ilannguaq forsvarerluta taalaajuppoq maannakkullu kontramik saassussillutik isertitsipput. Nattoralik målimik ataatsimik siuaqqalerpoq taamaalillugu. Nikolaj Dahl. Qasuerserluarsimarpasipput. Maannakkut team timeout SAK. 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 SAK-miut maannakkut qanoq oqaluunnersut nukappiaqqat ilaasa. Mikrofoni arpaliuppaa, neriuppunga tusaasinnaalaarumaaриgut qanoq unamminerminnik uani kinguarnerminnik aaqqiiniarsarisinnaanersut. Forsvarimi tulaani 6-0-imi misilissavarput massakkut. Arriippallaaqaagut saassussigaangatta. Suu. Sukkatsillugu arsaq ingerlatilaartigu. Ajoraangat aallaqqaataani imaattoq ingerlateqqiinnartassavarput. Nangaasaqattaarama. Inummi inummoornerusinnaavusi aamma. Atortualaarsiuk. Aallartinneq sukkasuuq taanna. Qaanangaajunarpa ila tullia. Aa, hej! Qaassut, hej! Assut! Nuno, qanoq isumaqarpit? Tassa aatsaannguaq soorlu eqqartugara, puullaaqivallaartoornertik soorlu aamma eqqaangaa ilaa. Taavalu tusaasinaassaqa malillugu aamma forsvarimi tamarmik tulinnissartik 6-0-imut aamma isumaqatigiissutigerpaluppaat. Paasinarsissoormi naluara una peqqutigerpiavinneraat unamminermi naligiinnertik. Immaqa ajuaassagavallaarlutik aallartikkaluarsimanersut. Tupaallappasipput ippassaq aamma isiginnaarsimassagamik Nattoralikkut GSS-imut unammineranni. Ila. Taamaattumik tupaallaatigilaarpasikkamikku. Minutsit 10 ingerlareerneranni maannakkut Nattoralik Paamiuninngaanneersoq siuaqqavoq, SAK Sisimiuninngaanneersoq. Tallimaqarlutik simallutik isertitaqarsimasut. SAK-miut pulaniarsaripput, aatsaannguaq nummer 7, Erni R. Johansen, miseraagaluarpoq. Takussuarpummi oqalunnertik taanna iluaqutigisimassaneraat. Aportaasutut nalilerneqarpoq. Aatsaannguaq timeouternerminni aamma oqaatigisaasa ilagivaat sukkatsinnerulaartariaqarlutik. Imanna oqaatigalugu arsaqaratik aallareertarnertik sukkatsinnerusariaqaraat. Taamaallutik kingusinaalaarnatik imaluunniit piffissaq eqqorlugu målip iluanut imaluunniit måleriarfissap iluanut pulasinnaanissartik angorusullugu. Massakkut kingusinaalaalaaqattaarami. Peter K. Møller, Ilannguaq, kiisalu avataani arsartoqataat Lars Charles Jensen, Aanaamik. Kulup Lorentzen taakkua arsaq uteqattaartippaa maannakkut. Mianersoqqussummik nummer 13, Søren Kreutzmann. Nittaamigineqarpoq. Pissanganarpoq Nattoralik unammineq tamaat taamannak nukkiorluni unammisinnaatigissanersoq qasujaassuseqarnersoq taamannak. Massakkumut isigisagut malillugit ajunngivissumik arsarput systemeqarpallaanngikkaluarlutik. Tassami. Sukataarput. Ilannguaq. Peter K. Møller, taavalu Kuluk Lorentzen arsamik silataani uteqattaartitseriartoralugit. Ilannguup isertitani sisamassaa maannakkut isertippaa. Målmand pakasalaarpaa aamma. Taamanna taliat taallugit isertitseriaraangatta. Målmandimut takujuminaattarami. Målmandip tigoqqallattarnera malunnarpoq Minik Petersen. Ullumikkut arsarluaqaaq, ippassaq arsarluallattaagaluarluni iluatsinngisaa aamma arsaqalaarami. Aamma unammisaq ippassaq sakkortunissorami. Tassa taamaappoq. GSS-ermiut. Ilannguaq paarlatsippoq. Isigalugu nuanneq. Ila. Tobias Møller Petersen massakkut qeqqani agguaassuuvoq. Sumut måleriarnissaa takujuminarpallaalaarmat målmand ajornartorsiutiginagu SAK. Oj. Målmand. Imaqaana aliortualu haali. Tunniuteriaraluarpaa inoqanngitsoq. Tassani taamanna systemini ingerlatsinermi Paattooqatigiinnermi tamakku pisarput, naatsorsuutigigaluarlugu tassunga inissereersimasassat paatsoorlutik inississimanngikkaangata inoqanngiivittumik ilorujuttoorneqarsinnaasarput. Arsarneq ingammik taama sukkatigitillugu. Aamma inatsiseqarpajaajusattoqartarami soorlu assersuutigalugu sungiusarnermi. Aalajangerikkat soorlu isuani arsartut ingerlaannaavissuaq tamaaqqusaasarput tasamunga isuanut piareersimajartarlutik. Imaassinnaavoq aamma taanna patsisaalluni taakku tunniuteriaraluaraat. Tassa. Kisianni maannakkut aamma SAK-kormiut isuaniittut arsartut. Arsartuminnik paarlaapput Laasi. Isertinneqarpoq. Kiisalu talerpiata tungaanut fløjimioq Imaanoraq Lennert aamma isertinneqarluni. Tassa isuaniittuulluni oqilasuusariaqarpoq. Laasi Christiansen. Christiansen, kiisalu Erni R. Johansen. Aammalu Nukannguaq Salomonsen avataani arsamik uteqattaartitsillutik. Aamma aaniarsarisuupput. Laasi aamma nunanut allanut unammisartunut arsartuunikuuvoq. Qaammanerlunngukku 2001-imi Parisimi Frankrigimi VM-eqatigivarsi ilaa. Taamaannguaq ila, ja, ilaagunarpoq. Suu, Parisiminngilagut, Besançonimiikkunarpugut. Auffami ilaa. Ja. Ilumoorpusi. Finalertunuku Parisimi. Finale Parisimi, suu. Nattoralik saassusseqqilluni. Nattoralik iluatsitsilluaqaaq. Nummer 8, Kuluk Lorentzen. Assorsuaq arsarluarput, sungiusaasuata kaammattorluarpasippai, qiimmassaannavippasillugillu. Aamma aallartilluarnertik taanna iluaqutiginnguatsiaramikku. Kiisalu immaqa uunga GM-imut pulaneq taanna. Ukiorpaalussuarni GM-eqataasimanngikkunik ila pulaniarsaartaartussaagami. Tamakkaluartoq maannakkut. Erni. SAK. Erni Johansenip isertitami aappassaat. SAK-kormiut inuit arfinillit isertitsisimasut. Ataaseq tisanngitsoorsimavaa. Ai. Målmandi. Uli. Angumerinngitsuulaarami. Uli Lange. Målmandi. Paamiormiut angivallaannginnami. Taamaakkaluartoq annaassisaqattaarpoq arlalissuarni. Ilannguaq iseqqissimasoq maannakkut saassussivoq. Avataani arsaqatigalugit Peter K. Møller, kiisalu nummer 7, Tobias Møller Petersen. Ilannguaq. Måleriariasaartaqattaarput, pakasaasaqattaarput Nattoralimmik iluatsilluakkaminnik. Imanna pilersaarusiukkamik pulaniarsarinngikkaluarlutik. Arsarnertik ingerlappaa ajunngivissortumillu. Massakkut målinik marlunnik siuaqqat taamaanngillat. Isertitami tallimassaat maannakkut Ilannguup isertippaa. SAK arfineq-marloraartoq. Nattoralik qulaaluaraarpoq. SAK-kormiut. Nukannguaq Salomonsen, Erni R. Johansen, kiisalu Lasse Christiansen arsamik uteqattaartitsipput. Iluatsillugu aamma SAK-kkut unammeriarmata aamma eqqaalaarsinnaavarput. Sisimiuni timersortarfiat oqumik peqquteqartumik maajimi matusussaavoq. Aasap ingerlanerani iluarsaanniarneqartussaassallugu. Neriussuugut pitsaasumik iluarsisinnaassagaat. Ai. Arsarneq sukkatsitaraleraluaqaaq. Taamaaligaangat aamma inuit isiginnaartut nippattarput. Nuannertumik. Marlunnik anisitaavoq. Arsarneq ingerlalersarluni. Tobias Møller. Tobias Tuppeerpaluppaat. Kamiatigunut tummaunaramiuk. Kamini katakkaa Lars. Pissanganarpoq una amerlanerussuteqalernertik SAK-p angummanniarsinnaanerminnut iluaqutigisinnaassaneraat. Tassa taama. Nattoralik arsaq malillugu. Lasse Christiansen, isertinneq siulleq, isertillugu. Misilittagaqarluarami Lasse nalugulaa qanoq iliussalluni. Målinik kingassutaasoq taasinnaanngortippaa. Nattoralik eqqissilluni saassussariaqarpoq ikinerunertik taanna. Illersorniassaganikku. Maani aamma inuit isersimasut takusinnaasara malillugu Ilulissarmiut suli isaasimanngillat immaqa suliffimminniit soraakaareeriaruni maanga timersortarfimmi isiginnariakaajumaarput. Taamaakkaluartoq unammiartut amerlasuut aamma maannakkut isiginnaartut takusinnaavagut. Ole Lange. Tassa. Takusinnaasatigut sinaatimut massakkut isertitsisaqattaarpoq. Isertitami pingajussaa maannakkut Olep isertippaa. Team timeout. Nattoralik atagu qanormita Nattoralimmiut oqaasissaqarpat. Ole! Arsaq aternik tutsillugu amigarpusi eqqissillusi. Triplerujoornak. Anaana. Triplerujoorassi uanga tamaasa parnaarlusi. Tunisassaarullusi. Arsarlisi arpallisi. Anillallugu. Arsaq aallugu. Tunniuppai utertillugu arpallugu. Uninngaannarnasi amigarpugut. Eqqissillusi. 10 sekundiinerluni ajorsaassissinerput. Eqqarsarlisi. Forsvar siuarnaveersaarlisi. Utaqqillugit. Måleriarteqalerpat aatsaat siumukarpialu. Ila. Amigarpugut eqqissillugu. Assorsuaq sungiusaasuat sukataarpoq. Suu. Aammami tupinnanngilaq. Massakkumut unamminertik ajunngivissortumik ingerlanertik attatiinnarusuppasikkamiuk. Taava soorlu tassami. Amigarlutik eqqissillutik arsarnissartik eqqaasitsissutigivaa arsartuminik. Minutsi ataaseq suli tallimaannaasussaagami eqqissillutik atortariaqarpaat saassussinertik. Minutsit. Aalanerusariaqarput tikinneqaqattaartoqartillugu tunisassaaruttajuussagamik. Aalanerusariaqarput. Illoqarpallaartutut nalilerneqarluni maannakkut unammineq missinnaanngortinniarlugu SAK saassussinialerpoq. Anguteraq aatsaannguaq. Laasi. Tunuaninngaanniit assersuusiuleraluarpoq. Nukannguaq arsamik kaavisitsisuliullugit maannakkut SAK saassussiniarsarilerpoq. Passiivillutik. Piffissaq utaqqisinnaanngissuseq erni pigilaaramiuk. Naasimagaluarunikku systemiliartik immaqa isertissimasinnaagaluarpaat ikinnerummata. Isuanut ammartikkiartuaarsimasuunikku ila. Tassa. Ilumoorputit. Taamaasillutik uani immaqa saassussinermi Nattoralik. Siuaqqissinnaanissimanut periarfissaqarpoq. Kiisalu arsartut tamarmiusut aamma isersimalerput maannakkut. Ilannguaq Hegelund kiisalu Tobias Tuppi aammalu Piitaq. Isikkamik nattortoorsimammagu. Ai, aamma assaarpallaarpoq. Una normu niortaat Nattoralik piumassuseqartorujussuuvoq ila. Tassa sukkalluni. Ippassaq taanna maluginiagara uanga oqilasoorujorujussuuvoq. Qasujaappasillunilu. Ippassaq GSS-imi unamminerminni aamma kampit tamaaviat qasujaassutsini taanna atorlugu unammivoq. Piareersarluarsimavoq taassuma qasujaassutsiminni. Soorlu massakkut aamma SAK-p assersuinini sakkortusillugu Nattorallip ulaniarnera ajornartorsiortilaalerpaa. Aamma Nattoralikkut, Ui. Målmandip anillassuarnermut. Iluatsillugu massakkut sukkasumik saassussigaluarneq atunngitsoortippaa. Kingusinaalaalaarsimagaluaruni målmandi aappaluttuligaasinnaagaluarpoq aportittooragaluarpoq. Ilannguaq Tuppi. Piitarlu taakkua annertunerusumik arsarnerup immikkoortuani siullermi isersimatinneqarput. Taamaattumik immaqa pissanganalaassooq unamminerup immikkoortuata aappaanut qanoq nukissanik sillimmateqartigissanersoq. Tassa minutsit marlunni sinneqarpoq massakkut Nattoralimmiut nummer 10. Peter Møller. Arsaq natermut iliinnartussaallugu iliinnanngitsooramiuk. Aap. Taamaalluni minutsit marlunni anisinneqarluni. Taanna mianersuutassaasarami arsaq annaasimagaanni natermut ileqqissaarlugu assakaatinnagu ilineqartussaagami. Aatsaannguaq SAK-rmiut ikannerussuteqarlutik målinik marlunnik angummakkamik. Massakkut aamma taamaalillutik. Nukannguaq Salomonsen isertitani siulleq maannakkut isertippaa. SAK siuarput. Akisunaalaarpaat Nattoraliup minutsit marlunni anisitaasiortaqattaartoorlutik. Suu. Sivisumik. Aamma tunisassaat qasulaalerpasikkamik taanna immaqa tuiorpallaaratillu. Paasisinnaanngilaq Ilannguup sooq uppisinneqarluni, SAK-rmiu Laasi mianersoqqussumilluunniit tunineqanngitsoq. Kisianni killinganiilaarami aamma ilaatigut aamma arsartut namminnerlutik uppikkiartortoortarami. Ilannguup taanna pikkoriffigerpasikkamiuk. Skuespillerneq. Tassa qanoq taamatut oqaatigisarami. Oqarluaannarani taamanna ila. Iluatsinngitsoorpaa måleriaraluarluni. SAK målinik marlunnik siuarnissimaneq periarfissaqalerluni maannakkut aamma taanna atorluarpaa. Erni Johansen. Erni Johansen isertitani pingajussaat isertillugu. Taakkua minutsit marluk marloriarnerit målinik sisamannik massakkut akeqarput. Paamiut. Målinik marlunnik siuaqqallutik massakkut målinik marlunnik kinguartoorput. Atugaasalernikuuvoq unamminermi arsarluarnerpaamik toqqaasarneq. Taannalu aamma maani ingerlanneqarpoq. Nattoralik quleraartillugu. Maannakkorpiaq. Anguteeraq Poulsen. Anguteeraq Poulsen isertitsivoq. Isertitani siulleq. Uani unamminermi. Quttasseq, suliuna quttasilaartoqartarnera nuannertartoq tassa. Tassa. Ippassarlu takullattaavarput. Tassa, nuannaartartoq tassa. Aamma unammisuuttuni nuannertartoq taamani qiimmassarneqarluni. Jorni. Minutsit arfinillit affarlu. Unamminerup naammassinissaanut naligiillutik unammisut naligiikkuttorujussuupput. Målimik ataatsimik massakkut nikingapput naligeeqqinnissaminnut Nattoralik periarfissaqalerpoq. Iluatsissinnaagunikku naligiissinnaannguupput. Målinik marlunnik kinguaraluarami. Oj. Ja. Aportoorpa. Oj. Aamma maani eqqaalaarsinnaavarput Ilulissarmiunut tassa isiginnaariarniartunut. Iserneq meeqqanut 20 kroneqarpoq, inersimasunullu 40 kroneqarluni. Aamma Nagdlunguami timersoqatigiiffimmi immikkoortortaqarfinni assigiinngitsuneersut nerisassanik assigiinngitsunik imeruersaatinillu assigiinngitsunik aamma tuniniaapput. Maani timersortarfiup. Arsarneq sukkatsittut oqaatigisariaqarpoq SAK. Kisianni ataqatigiissassinnaanissaa. Akasarlugit. Amerlanersiutigilaarpaat. Sukkasuumik saassussineq. Ai, aamma. Iluatsinngitsoorpaa. Tassa ilumut pissinngitsoornerup taanna aamma ajoqutigilaartagaa isuaninngaanniit. Periarfissaq. Soorlu massakkut killormoortuani ilumut pulaatigillugu isertitsinera iluatsippoq. Aamma Anguteeqqap arsaannaagamiuk ingerlaannaq ingerlanngitsoorami. Ilaalu, ilaasalu eqqumaffiginngitsoorlugu. Imaannaavoq Lennart isertitani siulleq. Isertippaa. Tassa. Ai, alluassaarpallaarami. Iluatsinngitsoorpaa akunnattoorpasilaarami. Nummer 13 tunniunniaraluarlugu. Lasse Christiansen. Aappassaat isertitsilluni SAK maannakkut pingasunik siuaqqatilerpaa. Takusinnaasarput malillugu Nukannguaq Salomonsen sassartaqattaarpoq forsvarimi. Taamani sassarnera atorluarsinnaagaluarpaat stregimi. Kuluk Lorentzen kiserngoruttarami, ila. Ilannguaq. Kiisalu Peter K. Møller maannakkut. Nateq allarterneqalaartussaammat unillatsiarput. Arsamik ingerlaartitsillutik isertitsiniarsarilerput. Arsaq isertittarsinnaagaluarunikku taamannak sassartoqartillugu SAK illersuisuisa putulaartaramikku. Illersorniagassartik. Nattoralimmiut iluaqutigisinnaavaat eqqarsarluaruni. Ilannguaq. Ai. Minutsini marlunnik naleqariannaavoq. Taamaapporlumi maannakkut minutsini marlunnik anisinneqarpoq Immanuel Lennert. Tassa aamma arsaq pivallaarnagu inuttaa pivallaaleraangamikku aamma minutsini marlunnik naleqartarami. Tunuaninngaanniillu qaangertereerlutik tigummiinnarniarsarigaangamik. Peter K. Møller, periarfissarsiortoq. Sakkortungaatsiartorsuarmik isertitseriaraluarpoq maannakkut. Utipallanneq ajoramik Nattoralimmiut. Siullinngortoqaraluarpoq SAK-miunik. Oqilasoortaata qanormaa Lars Charles angoreeraluarpaami aamma kisianni. Taanna assorujuk oqilavoq. Ole Lange. Periarfissamik atorluapalleraluarpoq. Laasi, Ole. Aap, Atiana takupallikkiga Søren Kreutzmann. Pulaniarlualaarsinnarluni, iluatsillugu maannakkut SAK 14-aartillugu isertitsivoq. Eqqaamanerlunngikkukku Søren Kreutzmann aamma U18-i Maniitsumi ukioq manna pissartanngorniunnerani pissartanngoqataavoq SAK. Aa, okay. Nattoraliup qasunera ersarissigaluttuinnarpasippoq. Unamminerup naajartornerani. Ajunngivissuamik arsariarlutik. Qasunerisa, kingunerisaanik minutsit marluk pisariaqanngillat. Sassarfigineqanngikkaangamik tassa arpaffilerneqarlutillu unitsitassaajunnaareertaramik. Mianersortariaqarpoq Nattoraliup. Nick Andreasen isertitami aappassaa isertillugu maannakkut SAK siuarteqqippaa, målit tamatumuunakkut tallimanngortillugit. SAK-miut paarlaapput. Isertinneqartoq. Imminut sungiusimasimagami tunisupajuupput torrarujummut, tunummut. Aap, ila. Suu, arpaatigalutik. Sukkasuumik saassussinikkut maannakkut aamma torrassalluinnarlugu. Lars Charles aamma naamik. Nukannguaq Salomonsen. Salomonsen. Nukannguaq Salomonsen aamma meeraalluni maani håndboldernikuuvoq. Aa, okay. Anaana, suu, anaana maani SBS-imi atuarnikuugami. Aa. Taanna ilisarpiaq. Tassa mikisorsuugami taamanikkut. Aa, okay. Taamanili aamma håndboldillaqqippoq. Sungiusarnikuusama ilannguaq. Ai. Ai. Tassa ilannguaq assorujuk. Skuespillillaqqilaapput ila. Annerujussuarpasittut nilliasinnarluni friskinngorluni nikujuttarluni. Sukataarnerup aamma pigisaramigit tamakkua. Ila. Aamma. Titarnerup tummarneqqusaanngitsoq. Arsaq tigullugulu måleriarniarsarinnaleqqagamik aamma taanna. Straffeqqusaanngitsoq. Iluatsippaammi immaqa titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq assersuinermi tummarsimagaa. Taamaappasippoq. Ilannguaq. Ilannguup isertitani arfineq-pissaat isertippaa. Sekundit 30. Taamaalilluni. Kisianni aamma Søren Kreutzmann. Søren Kreutzmannip isertitaanik. Isertitsi. Sekundit 10. Kukkuluttullattaasorujuupput nakkoralimmi. Ai. Ja, ja. Taamaalillutik sekundit marluinnanngortullu. SAK 18-ertillugu. Nukannguup isertippaa. Kattornannguaq Johannes Kreutzmann apersorneqarumaarpoq. Yes. Inersimasut assammik arsaallutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Hotel Hvidfalk suleqatigalugu aallakaatinneqarpoq. Assammik arsarnermi nunatsinni pissartanngorniunneq Bank Nordicimik aningaasalerneqarpoq. GM Håndbold er sponsoreret af Bank Nordic. Reklamereerpat. Maanna oqaloqatigissavarput nunanut allanut unammisartunut sungiusaasartaaq Johannes Kreutzmann. Johannes Kreutzmann pilluarit nunanut allanut sungiusaasartaarivaat arnat. Qujanaq. Qanoq arnat eqqarsaatigalugit pilersaaruteqarpisi? Tassa isumaqatigiissut sananeqarnerani kattuffillu oqaluuserinikuuarput suut anguniarnerlugit. Ukiut tulliani Panamerikansk ingerlanneqartussaq tassani angusarissaarnissaq taanna anguniarsarisussaavarput. Taavalu soorunami aamma VM-imut angunnissaq taanna anguniarsarisussaallugu. Taanna piffissap sivikitsup iluani taanna eqqarsaatiginikuuarput kisianni aamma soorunami håndboldi arnat tungaatigut siuaartinnissaa aamma taanna ilaatigut aamma akisusaaffigitissavara. Tassa naluneqanngilaq, ukiorpaalunni nunani allani unammisartut arnat uninnganikuupput taavalu aatsaat siornaannguakkunni aallarteqqillutik. Tassani aallarteqqinnerani illit nunanut allanut sungiusaasuunikumut Jakob Andreassenimut ikiortaanikuuvusi. Qanoq piareersimatigivit massakkut nunanut allanut unammisartutut inissisimalerninni? Tassa soorunami akisussaaffik maannakkut annertulerpoq taamatut assistentiminngaanniit landstrænerimut inissinnera. Kisianni nammineq misigisimavunga piareersimallunga aamma siornatigut nammineq arsartutut landsholdini arsartarnikuugama. Unammisartakkagut ukua arnaagaluarpataluunniit angutaagaluarpata arsartariaasiat assigiittorujussuugamik aamma Sydamerikamilu, imaluunniit Amerikami unammisartut. Taava aamma maani sungiusaasarneq tungaatigut aamma pissarsiaqangaatsiarnikuullunga aammalu arsartut malinnaaffiginikuullugit. Taamaattumik misigisimavunga aamma akooreerama ukiut uku kingulliit marluk aallartisarnerani piareersimallunga tassunga akisussaaffimmi. Siorna assammik arsartartut kattuffiat pilersitsivoq inuusuttut immikkut piginnaanillit katersorneqartarnerannut. Tassunga aamma illit peqataavutit akisussaaffeqaqataallutit. Massakkullu atorfigilikkarnut nunanut allanut arnanut sungiusaasutut qanoq ataqatigiissarnissaa eqqarsaatigiviuk? Tassa aallartisaratsigu una suli annertoorujussuuvoq aamma suli inissivinnikuunngilaq qanoq ingerlavissanersoq aamma soorunami sinerissami malinnaaffigisariaqaratsigit taamaattumik maannakkut aamma sungiusaasunngornera imatut ilivoq aamma qaninnerulerpakka aamma sinerissamut. Taanna suliniutigissavarput aamma. Kisianni tassa siornatigut taama oqaluuserilaratsigu pilersitsinnissaa eqqartorsimavarput U18-it ukiut allivallaareersimassasoq taamaattumik 16-15 nalaani ukioqarnerani tassani pisareertariaqassaagut timikkut nukkissarneq qanoq håndboldip iluani nerisaqarnikkut assigiinngitsut pingaarutillit håndboldip silataaniunerusut taakku inuusuttut paaserissavaat. Taava soorunami sungiusarnikkut taanna håndboldi aamma imaattussavaat. Nutaajuvoq kisianni aamma tassa pilersaarutaavoq taakkua inuusuttut soorunami siunissamut nunanut allanut unammisartunngornissaat inersimasunngoruni. Aamma uani pingaartipparput taanissaa talentholdinik ateqarmata. U16 landsholdiunngillat, imaluunniit U18 landsholdiunngillat. Nalunnginnatsigu siornatigut landsholdioreertarsimasut U18, U16-ini. Inersimasulluunniit suli angunagit imminut landsholdinut taareertarami. Taanna isumaqarpugut, anguniarunikku inersimasut aatsaat angoqqaassagaat. Taamaattumik U16 landsholdimik taanagit talentholdimik taagornikuuvugut. Taamaattumik aamma maannakkut 16-inik angugunikkit ukiui tullia piareersarnissaa aamma maannakkut ilusilersorlugu aallartinniarsarissavarput. Taakkua talentit nalunngilagut arlaqartut aamma Qallunaat Nunaanni efterskolerlutik pisartut. Taakku qanoq ilillutit malinnaaffigisinnaasarpisigit? Tassa maannakkut sungiusaasutut inissereernerma kingorna Danmarkimi nalunngisakka attavigereernikuuakka aamma Jaaku suli uuma kattuffiup iluani sulissutigissavarput aamma Danmarkimi malernaasarnissaa. Kisianni Muusarannguaq Ostermann Søholm Norsakkunni arsartarnikoq aamma landsholdini maannakkut akuusartoq. Taanna aamma oqaloqatigisarpara aamma malernaaffiginiarluni aamma suaarutiginikuuaa uagutsinnut. Nalunngilara upernaap ingerlanerani Islandimi aamma katersuutsitsinikuususi taakkununnga talentholdini. Tassani qanoq angusaqarpisi? Siullermik Nuummi katersuutsissimavugut aammalu tassani kingorna ilaasussat toqqagaanikut Islandiliarlutillu. Taakani pissarsiaqarsimaqaat arsartut aammalu sungiusaasut aamma islandermiut pissarsiaqarsimapput. Aamma takusinnaalerparput taakaniinnitsinni qanoq assigiinngissuteqarnersut inuusuttut taakani qanoq sungiusartarnerat aammalu maani kalaallit qanoq sungiusartarnerat. Maani ajornartorsiutaajuartoq taanna angallannerup tungaatigut immitsinnut ungasinneq aammalu saniatigut sungiusaasut oqaloqatigiinnerat taanna annikippallaarsimavoq. Neriuppugut taanna ukiuni tullinnguuttuni arlaatigut qanillinerusinnaassasugut. Tassa nunanut allanut unammisartut sungiusaasoruvaatsit. Naggataatigut aperilaassuakkit, arnat taakkua massakkut sungiusaasuuffigilikkatit. Qanoq ukiumikkut inissisimappat, inuusuppat imaluunniit utoqqasaartaqarpat, nalunnginnakku siornatigut aamma immaqa ukioqartulaartunik ilaqartarnikut. Qanoq inissisimappat ukiumikkut? Tassa maannakkut nalilerpara imatut, ukiut tungaatigut peqartugut ataasiakkaanik ukiut tullinnguuttuni immaqa utoqqalivallaassasut. Kisianni aamma peqarpugut inuusuttunik suli ukiorpaalunni ilaasinnaasut. Kisianni uani piareersimasariaqarpunga assersuutigalugu Arnannguaq Steenholdt GSS-iniittoq, forsvarimi taanna assut atortorujussuuarput. Kisianni aamma naatsorsuutiginngilara ukiut tulliit tallimat forsvarimi taamatut inissisimajumaartoq. Taamaattumik taanna eqqumaffigivara assut ukiut marluk pingasut iluanni kinamita forsvaritut tullinnguuttutut inissinnaavara, ataasiakkaajunngikkaluartut soorunami amerlasuut marserniarsarissavakka. Aamma Andreakkut aamma 28-30 anguliippaat. Taakkua taarsiisussai U16-ni malernaaffiginikuuakka GM-ertut sapaatip akunnera kingulleq Nuummi. Aamma U18-ni Maniitsumi aamma malernaaffigaakka. Peqarpoq siunissami atorsinnaasatsinnik, kisianni pingaaruteqarpoq sungiusaasut illoqarfinniit taakkua aamma akisussaaffik annertooq paarivaat. Qujanaq apersorsinnaagatsigu. Ilissilu.